Kenguru. Kenguru, Avstraliyanıñ timsali. Yerli sakinler ayvannı o qadar sayalar ki, atta milliy tuğra ve bazı kapiklerni bile kengurunıñ resiminen yaraştırğanlar. Ayvannıñ sıfatı pek oşlu. Kenguru eki ayaq üstünde tura. Art ayaqları balaban ve küçlüdir. Bir yandırsa! Quyruğı da salmaqlı. Kenguru sekirgende, quyruğı bedenini doğru tutmağa yardım ete. Söz sırası, ayvan 12 metr uzunlıqqa ve üç metr yükseklikke sekire bile. Dişiniñ qarnı tübünde bir kise bar. O ne kerek bilesiñmi? Ana kenguru mında öz balasını taşıy. Bir qaç gramm ağırlığında doğğan kenguru yavrusı ne köre, ne de eşite bile. Şunıñ içün kiçik kenguru anasınıñ kisesinde saqlanır. Ana öyle. Armançıq dergisine evden çıqmayıp online şekilde yazılmaq mümkün. Armançıq ru saytına kirip qaç aylıq abune olacağıñıznı saylañız. Şahsiy malümatlarnı, yani adıñız, soyadıñız, adres, indeks, telefon, kartañıznıñ nomerini toldurıñız. Yazğanıñıznı teşkerip, Abune olmaq dögmesine basıñız. Oldı! Online abune eñ çoq beş daqqañıznı alır, Armançıq ise sizni yıl devamında quvandırır.